Lugupeetud vaatajad, te vaatate saadet Õndsaks saamisest ning usust ja mõistusest. Saate külaline on teoloog Anne Burkhardt. Kristus ütleb, õndsad on puhtalt südamelt. Kas inimene saab õndsaks, kui ta palub oma patud Jumalalt andeks? Sellele küsimusele võib muidugi vastata väga lühidalt. Lühike vastus oleks, jah, kui inimene oma patte tunnistab ja neid kahetseb, siis ta saab patud andeks, kuna seda me tunnistame ju ka apostlikus usutunnistuses, kus me ütleme, ma usun patud andeks andmist. Kui aga sellele küsimusele vastata pisut pikemalt ja alustada veidi kaugemalt, siis tuleks võib-olla kõigepealt rääkida sellest, millises vahekorras on oma vahel patud ja patt, nii-öelda patt suure algustähega. Ehk siis kõik need eksimused, kõik need patud, mida me teeme mõtete, sõnade ja tegudega, on viimselt tagasi viidavad ühele fundamentaalsele patule, mida võiks nimetada ka patuks suure algustähega. Ja see patt on rikutud vahekord Jumala ja inimese vahel. See on lõhe Jumala ja inimese vahel. Ja seda lõhet inimene oma jõust ületada ei suuda. Ehk siis inimene ei suuda kunagi piisavalt teha selleks, et sellest lõhest ise üle saada. Ja siin ongi Jumal tegelikult see, kes ulatab esimesena käe inimesele, et ta sellest lõhest nii-öelda üle saaks. Ja teeb seda läbi Jeesuse Kristuse. Ja kui inimene selle pakkumise nii-öelda vastu võtab, kui ta võtab vastu talle ulatatud käe ja armu pakkumise, siis mõistab Jumal ta õigeks. Ja siit muidugi me jõuame luterliku õigeks mõistu õpetuse juurde, mis on artikkel, mille kohta Schmalkaldeni artiklid, mis on üheks luterlikuks usutunnistuskirjaks, ütlevad, et sellest õpetusest ei ole kunagi võimalik taganeda. Ja kui nüüd tulla Martin Lutheri enda juurde, siis teda mäletatavasti väga painas küsimus, kas talle ikka on tema patud andeks antud, kas ta on piisavalt kahetsenud, kas ta on piisavalt teinud selleks, et patud talle andestataks. Ja Luther ise on kirjutanud, et tema nii-öelda reformatoorne läbimurre leidis aset siis, kui ta luges Rooma kirja esimest peatükki, kus 17. salmis on juttu Jumala õigusest. Ja Luther on öelnud, et varem kui ta seda salmi luges, siis see salm kohutas teda, kuna ta nägi ja ta mõistis, et omast jõust ei suuda ta kunagi piisavalt õige olla. Ja nõnda nimetatud reformatoorne läbimurre saabus hetkel, kui ta mõistis, et Jumala õigus ei ole mõistetav meie sellise, ütleme võib-olla siis inimlikult mõistetud õigluse põhimõtete järgi. Ehk siis Jumal põhimõtteliselt otsustas panna nii-öelda kohtupinki patu ja sellega kaasnevate patu tee ja nende tagajärge teest mitte inimese enda, vaid hoopis Kristuse. Ja see ongi siis see niinimetatud rõõmus või õnnis vahetus, millest näiteks väga paljud luterlikud kirikulaulud räägivad. Ja see ongi tegelikult õigeks mõistukese. Ja viimselt inimese osaks on see õigeks mõist tänus vastu võtta. Arm tänus vastu võtta. Mis saab siis, kui inimene usub Jumalat, aga on tahte jõuetu, et lõpetada pattude tegemine ja ei suuda oma patte kaetseda? Kas tema ei saa siis õndsaks, kuigi ta ju usub Jumalat? Augsburgi usutunnistuse 4. artiklis öeldakse küll, et inimest ei mõisteta õigeks ega anta talle tema patte andeks mitte tema enda tegude, teenete ja hüvitiste tõttu,
vaid üksnes Jumala armust läbi Kristuse ja usu kaudu. Ja põhimõtteliselt sarnaselt kõneleb ka õigeksmõistu õpetuse ühisavaldus, mille on luterlased ja katoliiklased allkirjastanud 1999. aastal. Kuid samas ei tähenda see sugugi, et õigeksmõistuga ei peaks kaasnema häitegusid. Need samad Schmalkaldeni artiklid näiteks ütlevad, et juhul, kui õigeksmõistule ei järgne häitegusid, tuleb siiski küsida, kas tegu ikkagi on õige usuga või pigem väära usuga, kuna hea puu kannab häid vilju ja õigeks mõistetud inimesest peaksid lähtuma head teod. Ehk siis need peaksid olema tulemus, mitte põhjus. Ja jällegi sarnaselt kõneleb ka õigeksmõistu õpetuse ühisavaldus, mis ütleb, et õigeksmõistule peaks järgnema kristlik elu usus, lootuses ja armastuses. Nüüd, mis puudutab seda, kas inimesel on patuteadvus või kas ta on teadlik enda olukorrast Jumala ees, enda patususest, siis juba esimeste sajandite kirikuisad, eriti kõrbe mungad ja kõrbe isad on rääkinud palju sellest, kuidas nad on palunud Jumalalt pisarate andi. Ja pisarate and tähendab teisi sõnu palvet, et Jumal annaks inimesele võime enda patte ära tunda, õigemini siis jällegi tunda ära enda olukorda Jumala ees, patu suure algustähega, millest kõik patud viimselt tulenevad. Ja ühtlasi võimet nende pärast kahetseda, nende pärast meelehärmi tunda ja meeleparandusele jõuda. Ja ma arvan, et iga inimene, kui ta enda vastu läbinisti aus olles ja täiesti siiralt ennast analüüsib ja vaatleb Kristuse valguses. Ja just nimelt Kristuse valguses, mitte lihtsalt näiteks ainult 10 käsu taustal, kuna Kristuses on kokku võetud kogu käsk ja kõik profetid, siis ma arvan, et iga inimene peab enda jällegi mitte vaid tegusid, vaid ka mõtteid, hoiakuid ja sõnu analüüsides jõudma arusaamisele, mis teda Kristusest lahutab, mis teda Jumalast lahutab. Nüüd, kuidas sellest arusaamisest omakorda jõuda kahetsuse ja meeleparanduseni? Jällegi, kui me mõtleme inimeste vaheliste suhete peale, siis reeglina inimene ei taha teha haigetega valmistada meelehärmi neile inimestele või sellele inimesele, keda ta armastab, kellest ta hoolib. Ja samamoodi on tegelikult Jumalaga, et kui meie suhe Jumalaga on armastav suhe, kui me armastame Jumalat, siis tegelikult arusaam sellest, et me oleme Jumala tahte vastu eksinud, tekitab meelehärmi. Samuti nagu meist tekitaks meelehärmi see, kui me oleme enda tegudega kaugenenud inimestest, kes meile on kallid. Mis saab siis, kui inimene armastab kõiki planeetmaa inimesi, aga on samuti tahti jõuetu, et lõpetada patu tegemine ja suuda oma patte kahetseda? Kas tema ei saa siis õndseks, sest ta ju armastab teisi inimesi? See on sedalaadi küsimus, mille peale esimese hooga tahaks vastata, et alati on lihtsam armastada kõiki planeetmaa inimesi kui konkreetseid inimesi enda ümber ja lähedal. Aga kui vastata veidi tõsisemalt, siis ma arvan, et kui inimene, kellest see küsimus kõneleb, usub Jumalasse, siis põhimõtteliselt
kehtivad eelmised vastused ka tema kohta. Kui nüüd aga inimene Jumalasse ei usu, kui ta pigem esindab võib-olla selliseid üldhumanistlikke väärtusi ja eluhoiakud, siis ma arvan, et sel juhul kehtib apostel Pauluse sõna, kes on öelnud, et paganate üle mõistetakse kohut selle seaduse järgi, mis on kirjutatud nende südamesse ehk nende südametunnistuse järgi. Ja viimselt ma arvan, et me ei peaks nii või teisiti püüdma Jumala eest otsustada seda, kes pääseb ja millistel tingimustel. Et ma usun, et see võib viia üsna kergesti ka blasfeemiasse katse seda teha. Mida tähendab sakramendi mõiste? Kui lähtuda Augsburgi usutunnistuse apoloogia definitsioonist, siis on sakrament riitus, millel on Jumala mandaat ja Jumala armutootus. Ehk siis see on kas märk või toiming, mille kaudu vahendatakse Jumala armu. Ladinakeelne sakramentum on kreeka keelde tõlgitud müsteerionina või õigemini siis kreeka keelne vaste ja sellel on müsteerion, mida meie õigeusu keelepruuk on tõlkinud salasuseks ja ma arvan, et tegelikult see mõiste annab sakramendi olemust ja mõju mõneti väga hästi edasi. Kas sakrament on 7, 3, 2 või 0? Sellele küsimusele vastamine sõltub kahtlemata sellest, millisest kristlikust traditsioonist lähtuvalt inimene selle vastuse annab. Iseenesest pandi ju ka Rooma katoliku kirikus sakramentide arv nii-öelda piiritletult kirja alles teisel aasta tuhandel ja osaliselt siis Rooma katoliku teoloogia mõjul on see arv 7 võib nii vast öelda sisenenud ka õigeusu teoloogiasse, kus reeglina samuti räägitakse 7 sakramendist, ehkki mõned 20. Sajandi õigeusu teoloogid on seda ka kritiseerinud, kuna nad leiavad, et õigeusu teoloogilisele mõtlemisele ei ole omane näiteks sakramentide arvu selline väga kindla piiriline paikapanemine või määratlemine. Luteri kiriku kontekstis räägitakse reeglina 2 sakramendist, milleks on ristimine ja armulaud. Ja luterlikus kirikus on just nimelt nende 2 riituse või talituse sakramendiks pidamist mõjutanud eeskätt Luteri, aga ka teiste reformaatorite sakramendi käsitlus, mille kohaselt kvalifitseerub sakramendiks toiming, mille juures on siis olemas nii-öelda komponentidena väline märk, Jumala armu tõotus ja Kristuse mandaat selle läbiviimiseks. Ja need kõik siis nagu juba öeldud on olemas ristimise ja armulaua juures. Pihi puhul tuleb öelda, et Luther iseenesest hindas pihti väga kõrgelt ja põhimõtteliselt oleks hea meelega ka pihi sakramendina säilitanud, kuid põhjus, miks seda siiski väga niimoodi selgesõnaliselt ja üheselt ei tehtud, oli ühest küljest see, et pihi puhul ei oldud päris ühel meelel selles, mis ikkagi on täpselt see väline märk. Ja teiseks põhjuseks tegelikult oli ka see, et luterlikus kontekstis ei ole piht tingimata ilmiku ja vaimuliku vaheline asi. Ehk siis lähtudes üldise preesterluse põhimõttest,
leiti, et iga kristlane võib teiselt pihti vastu võtta ja ühtlasi siis võib pihi vastu võtja kuulutada teisele Jumala armu või siis anda talle edasi Jumala armu absolutsiooni näol. Ja samuti on pihi väga sellisest kõrgest positsioonist tegelikult luterlikus teoloogias või võib öelda, et pihi sellist kõrget positsiooni luterlikus teoloogias kinnitab tegelikult ka see, et näiteks Augsburgi usutunnistuses räägitakse kohe ristimise ja armulaua sakramendi järel ka pihist. Ja kes on juhtunud käima näiteks Saksamaal Wittenbergis, Wittenbergi linnakirikus, kus asub tuntud reformatsiooni altar, siis tegelikult sellel altari rentaablil või sellel altari maalil on väga hästi näha sellist, ütleme, luterliku pildiprogrammi, mis ühtlasi kajastab nii ristimise armulaua kui pihi olulisust, kuna selle altari maali ülemises osas kujutatakse keskel armulauda ja külgedel vastavalt siis ristimist ja pihti. Ja all osas on siis kujutatud Jumala sõna jutlustamist, ehk siis sõna ja sakrament. Mis juhtub inimesega, kui ta võtab vastu ristimise sakramendi? Ristimist on nimetatud uueks sünni pesemiseks ja ristimine on sakrament, mis ühendab inimese Kristusega ja laseb tal osa saada Kristuse surmast ja ülestõusmisest. Väikeses katekismuses öeldakse, et ristimise läbi antakse inimesele andeks patud, hävitatakse surm ja kurat ja kingitakse igavene ja õnnis elu neile, kes usuvad Jumala sõna ja tema tootusi. Ja ristimine on midagi, mille osas valitseb tegelikult suhteliselt suur üksmeel erinevate kirikute vahel, iseärani siis traditsioonilisemate kirikute vahel. Näiteks 1982. aastal vastu võetud ilmselt tänini kõige tuntum oikumeeniline dokument Ristimine armulaud vaimulik amet, mis on koostatud kirikute maailma nõukogu usu ja kirikukorra komisjoni poolt. Räägib ristimisest väga mitmeid piibellike väljandeid kasutades. Ta räägib näiteks ristimisest kui Kristusega rõivastumisest, kui samuti kui uueks sünni pesemisest, kui orjusest välja viimisest. Ja see läbi, et erinevate kirikute vahel valitseb suhteliselt suur üksteise mõistmine ristimisest arusaamise osas, ongi võimalik ka tänapäeval võib-olla isegi paremini kui nii-öelda oikumeenia eelsel ajastul mõista ka seda, et ristimise teiseks aspektiks ja väga oluliseks aspektiks on inimese liitmine Kristuse ihuga ehk kirikuga. Ja kuna, nagu juba öeldud, enamus kirikuid vastastiku ristimist tunnistab ja tunnustab, siis on ka see vastastikune ristimise tunnustamine aidanud just nimelt sellel arusaamal ka tugevamalt võidule pääseda. Nüüd kuigi ristimises andestatakse inimesele nii-öelda suure algustähega patt, on see tegelikult siiski inimese ja Jumala vahelise teekonna algus. Ja kui ma ei eksi, siis Elmar Salumaa on kunagi võrrelnud ristimist viisa andmisega. Ehk siis, kui inimesele antakse viisa, mis annab talle õiguse ühele maale reisida,
siis see on üks asi. Teine asi on see, kas ta seda viisat ka kasutab. Mis juhtub inimesega, kui ta võtab vastu armulaua sakramendi? Armulaua sakrament on osaduse sakrament ja suurkatekismus näiteks räägib sellest ka kui hingede toidust. Ehk siis armulauas on Kristuse ihu ja veri reaalselt kohal armulaua andides. Ja luterlikus teoloogias küll üldiselt ei räägita sellest, mis moel ja kuidas täpselt Kristuse ihu ja veri kohal on, kuid see, et nad on reaalselt kohal, see on kindel veendumus, ega sõltu sakramendi vastuvõtja usust. Küll aga sõltub sakramendi vastuvõtja usust see, kas Kristuse ihu ja veri ka tema jaoks nii-öelda efektiivseks muutuvad läbi armulaua. Ja võib öelda, et kui enne oli juttu sellest, et ristimine on otse kui Jumala ja inimese vahelise teekonna algus, siis sellel teekonnal inimestena me paratamatult ikka ja jälle eksime ja kaugeneme Jumalast ja armulaua sakrament on see, mis meid tegelikult aitab ikka ja jälle tuua tagasi osadusse Jumalaga. Nii et teatud mõttes on see enda ristimise juurde tagasi pöördumine. Kusjuures armulaua sakramendi puhul, samamoodi nagu ristimise puhulgi, ei ole oluline mitte üksnes nii-öelda vertikaalne suhe, ehk siis inimese ja Jumala vaheline suhe, vaid ka see osadus, mis tekib horisontaalselt, ehk siis teiste kristlastega. Kui leeritamine ei ole Luteri kirikus sakrament, siis mis ta on ja mis juhtub inimesega, kui ta konfirmeerimisest ehk leeritamisest osa saab? Konfirmatsioon ehk leer on luterlikus kirikus ristimise kinnitamine. Ja kui teha väike kirikuajalooline ekskurss, siis esimestel sajanditel olid ristimine ja ristimise kinnitamine ehk konfirmatsioon või salvimine veel ajaliselt väga tihedalt seotud ja on seda õigeusu kirikus tänini. Samas kui Lääne kirikus hakkasid nad ajaliselt üsna peatselt nii-öelda teineteisest kaugenema, ehk siis ristimise kinnitamine leidis aset hiljem ja nõnda on see nii katoliku kirikus kui luteri kirikus tänini. Nüüd luteri kirikus lisandus konfirmatsioonile või leerile väga tugev pedagoogiline aspekt, kuna leiti, et lapsena ristituid tuleb usus õpetada, neile tuleb õpetada, millesse nad usuvad, et nad ka teaksid siis, millist usku nad kinnitavad konfirmatsiooniga. Ja seda pedagoogilist aspekti tegelikult näitab eesti keeles väga hästi ka sõna leer, etümoloogia, mis teatavasti tuleb saksa keelest või siis alamsaksi keelest leer, mis tähendab õpetust. Ja sellel pedagoogilisel aspektil on tegelikult olnud ju väga oluline mõju ka Eesti rahva sellisele, ütleme, vaimsele arengule, vaimupärandile, kui nii võib öelda, kuna see tõi endaga kaasa väga laialdase lugemisoskuse ja ka kirjutamisoskuse osaliselt, kuid see niimoodi remargi korras. Ja lisaks siis enda usu avalikule tunnistamisele ja kinnitamisele on leeri ehk konfirmatsiooni teiseks aspektiks pühavaimu anni palumine leeritatavatele, ehk siis käte peale panemise kaudu palutakse neile Jumala armu ja pühavaimu andi,
et nad saaksid usus enda teed Jumalaga jätkata. Kas muud sakramendid peale pihtimise sakramendi on inimese õndsaks saamiseks vajalikud? Ehk siis kas ristimine armulaud on inimese õndsaks saamiseks vajalikud? Ma võib-olla isegi oleksin selle küsimuse esitanud selliselt, et kas peale ristimise ja armulaua on veel midagi, mida on õndsuseks tarvis. Kuna eelnevalt oli juttu sellest, et piht kui selline otseselt sakramendiks ei kvalifitseeru tingimata Luteri kirikus, aga sisuliselt kahtlemata on ristimine ja armulaud mõistetavad õndsus vajalikena tingituna nende nii-öelda sellisest tähendusest, tingituna nende eesmärgist ja võib öelda, et piht on selline toetav toiming, tegevus, mis aitab inimesel püsida teil Jumalaga. Ehk siis nagu juba oli juttu, inimene enda eluteel paratamatult ikka ja jälle eksib, ta ikka ja jälle kaugeneb Jumalast, ja selleks, et seda endale teadvustada, et ta seda teeb ja ka mille läbi ta seda teeb, selleks on kahtlemata pihti enda patude üles tunnistamist tarvis. Aga ma lisaksin võib-olla sellele küsimusele veel ühe aspekti, mida veel läheb tarvis õndsuseks, ja see on usk. Kas väljaspool kirikut on pääsemist ja kas Vana Testamendi patriarhidel, ristimata lastel ja okeaania pärismaalastel on ka lootust pärast surma Jumala juurde jõuda? See kirikuisa kuulus lause, et väljaspool kirikut ei ole pääsemist, on kahtlemata väga eksklusiivne, ja seda on läbi sajanditega väga eksklusiivselt mõistetud. Kusjuures, kuigi ta võib-olla sellises formuleeringus esines peamiselt Rooma katoliku kirikus, sisuliselt ma arvan, olid sajandeid kõik erinevad kirikud, konfessioonid seisukohal, et väljaspool nende piire pääsemist olla ei saa või ei pruugi. Nüüd osaliselt võib olla ka sellise valgustus aegse nähtusena, osaliselt kindlasti kristlikus kontekstis just nimelt oikumeenilise ajastu tulemusena on siiski enamus kristlasi valmis lubama ka teisi kristlasi taevariiki. Ehk siis kirikut mõistetakse siiski katoolse ülemaailmse kirikuna. Sealt edasi, näiteks kui mõelda nüüd Vatikani teise kirikukogu peale ja seal see dekreedi Lumen Gentium peale, siis tegelikult Rooma katoliku kirik näiteks on selle dekreediga ju lausa enda sellise ametliku õpetusliku seisukohana tunnistanud, et kuna Jumal on kogu maailma looja, peab tal olema mingit laadi päästeplaan ka mitte kristlaste jaoks, kuna ka nemad on Jumala loodu. Ja Lumen Gentiumis nimetatakse ju mitmeid erinevaid rühmi, kellel on lootus pääsemisele. Ja jällegi ma arvan, et see, kes, kuidas ja mis alustel pääseb, see siiski peaks jääma Jumala otsustada, sest
kirikuajaloos on olnud piisavalt neid katseid, kus inimesed on seda püüdnud otsustada Jumala eest ja reeglina ei ole need tagajärjed olnud just kõige paremad võib-olla. Aga nüüd nende konkreetselt nimetatud näidete kohta veel võib-olla, et kuna üheks näiteks olid Vanatestamendi patriarhid, siis nemad ju on lausa ise olnud osalised õndsusloos. Ja öeldakse ju ka esimeses Peetruse kirjas, et Kristus on läinud alla surmavalda ja jutlustanud ka surmavallas olijaile, ehk siis tema evangeeliumist on osa saanud ka need, kes olid võib-olla nii-öelda kronoloogiliselt tema sündimise hetkeks surnud. Ristimata laste probleem on kindlasti üks küsimus, mis on läbi aasta sadade või isegi tuhandete väga paljude inimeste nii-öelda meeli paelunud ja neil hinge peal olnud. Aga ka siin ma arvan, et Jumalal on olemas päästeplaan ka nende jaoks ja meie asi on nad tuua palves Jumalate. Keskaegne filosoof Aquino Tomase filosoofi väidab, et usk ja mõistus ei välista üksteist, vaid täiendavad üksteist. Kas usku ja mõistust mõlemat on vaja? Ma arvan küll, et neid mõlemat on vaja, sest ma ei usu, et Jumal meilt ootaks, et me ei küsiks asjade järele. Ja viimselt ka teoloogia kannab ju eesti keeles nimetust usuteadus, ehk siis juba see nimetus ise viitab sellele, et usu üle on võimalik järele mõelda, selle üle peab järele mõtlema, peab küsimusi esitama. Samas jällegi ma ei arva, et kõiki usu tõdesid või kõiki usu lauseid peaks tingimata panema ühte sellisesse hiiglaslikku loogilisse süsteemi, kus lõpuks absoluutselt kõik nii-öelda omavahel kokku jookseb, kuna see läbi me mingis mõttes paneme ka Jumal enda sellisesse ettevalmistatud süsteemi, kus viimselt Jumala vabadust ikkagi võidakse kuidagi piirama hakata. Nüüd, kui mõelda jällegi selle peale, millised on siis empiirilise teaduse ja millised on usuküsimused, siis võib-olla need küsimused on ka veidi erinevad. Klassikaliseks näiteks on muidugi alati piibli loomislood, mille puhul oleks ma arvan vale väita, et piibel tingimata tahab vastata küsimusele, kuidas, mis oleks loodusteadlase esimene küsimus, vaid ta tahab ikkagi pigem vastata küsimusele, miks. Ja jällegi samas ka siin neid valdkondi samas ja neid küsimusi ka ei tasu jällegi samas kunagi täiesti lahus hoida. Üheks heaks näiteks on hiljuti ilmunud esseede ja artiklite kogumik Laurits Leedjärvelt Eesti mõtteloosarjas, kui ma ei eksi, kus tema tegelikult astronoomina jõuab järeldusele, et tegelikult on ka astronoomil võimalus väita, et universumi taga on looja, et see ei ole lihtsalt tekkinud puhtast juhusest. Ja viimane küsimus. Üks pühak on kunagi öelnud, et lugemine on paljusid inimesi pühakuks teinud. Mida te soovitate lugeda ja kas palvetada oleks ka tarvis? Lugeda võiks soovitada väga paljut.
aga mõeldes võib-olla ka meie tänasele vestlusele ja nendele küsimustele, millest meil juttu oli, ma nimetaksin võib-olla kaks raamatut. Üheks on hiljuti ilmunud doktor Jaan Lahe poolt kirjutatud Sõnum teisest maailmast, kus ta siis kirjeldab kristluse põhisõnumit, kahtlemata evangeelse teoloogia vaatevinklist, aga ma arvan, et see on väga hea ja hariv lugemine. Ja teisena ma võib-olla soovitaksin reformatsiooni juubeliks välja antud kogumikku Jumala armu poolt vabastatud, mis on ilmunud Eelka usuteaduse instituudi välja antuna ja mille koostajaks mul oli enda lau olla. Sellesse kogumikku on koondatud väga palju artikleid ja esseesid maailma erinevate luterlike kirikute teoloogidelt. Ja teemadeks on siis Jumala armu poolt vabastatud, loodu pole müügiks, lunastus pole müügiks ja inimesed pole müügiks. Ja see on kättesaadav ka elektrooniliselt Luterliku Maailmaliidu kodulehel eestikeelsena. Kas palvetada oleks ka tarvis? Ikka on palvetada tarvis. Sellepärast, et ilma palvetamata on ju väga keeruline siiski Jumalaga sidet pidada. Ja kahtlemata on regulaarsed palve ajad head, aga ma arvan, et nad ei tohiks lasta meil unustada seda, et me peaksime püüdma läbi päeva, iga päev nii palju kui võimalik Jumala peale mõelda. Ja eeskätt võib olla Kristust enda silme ees hoidma. Selleks, et me läbi oma päevade, läbi oma elu käies pidevalt vähemalt püüaks mõelda selle peale, mida oleks Kristus ühes või teises olukorras öelnud, teinud või Jeesus õigemini. Ja eestpalve on tähtis. Ja eestpalve mitte ainult enda lähedaste eest, nende eest, keda me armastame, vaid ka nende eest, kellega meil on võib-olla mõnikord raske. Ja kelle kohta Jeesus ütleb, et palvetage nende eest, kes teid taga kiusavad, või palvetage nende eest, kes teid vihkavad. Ma väga tänan huvitava vestlusest. Lugupeetud vaatajad, te vaatasite saadet õndsaks saamisest ning usust ja mõistusest. Saate külaline oli teoloog Anne Burkhardt. Aitäh, et vaatasite meid!